krava i 2 štale ovaca. 2 štale ovaca? Ja. A gdje mi reci znaš ti imena ovih krava? A znam ovih teladi. Ko je najviše voli? Onog garavog i onog crno-bijelog i još jednog garavog. Imamo 2 imaš garava što voliš? ovoliko garavi imamo. Koliko? 2. A jedan Jesi sam ovdje u selu ili ima još neko s tobom? Da je tako ideš tamo? A? Nisam. Nisi imaš još jenana, jel? Ma imam ovdje. Dobro.